¿Cómo elegir un microondas en 30 segundos? 1. La capacidad. Gran Hogar recomienda un microondas entre 17 y 25 litros para 2 personas. 2. El grill. Esta función te permite gratinar de una forma correcta lo que tú desees. 3. Potencia. Es muy útil que posea una de 1000 watts o un número cercano. Esto te permitirá un proceso de descongelamiento más rápido. 4. Etiqueta energética. Fíjate en los que tengan A, B o C para un mejor ahorro de luz. Gran Hogar agranda tu conocimiento. Síguenos para más consejos.